no hai tini hor thangnayo Tripura hasteo watui nokbar kothor tai bankundri phaima bai Tripura hasteo keboni baikha nok rabar buphang wafang rok gobang kukno tei deramani nukjagui tongo juda juda kami amchai rogo watui mungsa phaima bai buphang wafang deraya phiaba watui ni logeo bo nokbar tei kothorni watui bo kubuljak phiaba tabuk sukjora watui phaima bai nok huk buphang wafang derama nukjayako eba nokbar phaima baise nok huk buphang wafang deramani gobang kukno nukjagui tongo Tripura hasteo. Due report Pasteni Khorang. Besok rabat khoting khani ni. Ekso khan ni jise uporok ing haka. Hai len lai kita hai chung ji hai guri sinai be ya kho. Ade yang beskango si lugraman si ekso khan akor le hai ingra nai. Engke besok samoi ro phaimani khana ma nokbar. Nias sari rogos phaikana sari sata rogo sata rogo. Koi bosor ka khana rabar orke? Rabar 7 bosor ka ja. 7 bosor. 7 bosor ta khlai kholok nai tong ha. Ngata mutro korma mutro ha korma ngatak ba ke bele ha koto hiang rogo hai omong si korma sema si kholok ma ka ngatak no sarkani thani bo hai nang sa kisab ni demand kisa sa asir bai mana khotir tang sai mutu ya ma ke ba sarkar ong ma ke bang tabok moja ka hai tang si mutu ya bagan phai mutu ya sarkar ok sai jo ma ke ba hanjak ta 100 khan ni uporok singai 100 ko singai tak lai kholok nai tong ma se ke pai pai 7 bosor ka jang ke nai le tak bus nai le hai ring ra mu yang bus kang ai yang rogo hai nai le guri sinai me ya kho getabok rabat bu phang kai bosoro khoting khani ni ani baikha 60 khan 60 50 khan emna baijak tongu ke baiti rok bangke 60 70 khan kanai ke ken ke satu phikok jak rok bo botor le bak hose bo bangke prai 70 80 khan rosi kanai hai sa sai lengue aso wisma tongsi pa bol somalia thikna chkhlia ke abo boma hiking khana nok bar mi apro sata ta de phai khasiri sata rong nai na apro hai sokroi wati phai pro apro nung khana ni no ke bu kasal ma sing ke ba phai mi ya o hai ke nu phoi ai tang nai thi mala hai thung pari sik ke ba ke tak 70 khan hai 80 khan hai nostong hata ne 6 bosor kai to hora ba 6 bosor Kete khali ro kis isabor amana ha 7 bosor ta ke tabok sorkarni thani bom hai samngai sangmang sarkar ba hai bom hai ro khoti pon ro ma ke ang haja uta khoti jate khoti ma ba jate khoti hamba hambai